សួស្តីបងប្អូនថ្នាក់ទី10បាទថ្ងៃនេះបងប្អូនជួបជាមួយនឹងលោកគ្រូទៀតហើយតើថ្ងៃនេះបងប្អូនសុខសប្បាយដែរឬទេបងប្អូននៅផ្ទះមានបានប្រឹងប្រែងសិក្សារៀនសូត្របន្ថែមក៏ដូចជាថែរក្សាសុខភាពឲ្យបានល្អទាំងអស់គ្នាដែរឬអត់បាទអញ្ចឹងលោកគ្រូសង្ឃឹមថានៅទាំងអស់គ្នានៅផ្ទះបានថែរក្សាសុខភាពល្អក៏ដូចជាបានប្រឹងប្រែងសិក្សារៀនសូត្រទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងថ្ងៃនេះបងប្អូននឹងបន្តមេរៀនថ្មីជាមួយនឹងលោកគ្រូបន្តទៀតប៉ុន្តែមុននឹងបន្តលោកគ្រូនឹងរំលឹកមេរៀនចាស់ជាមួយអ្នកទាំងអស់គ្នាសិនបាទអញ្ចឹងវីដេអូមុនតើអ្នកទាំងអស់គ្នាបានរៀនជាមួយនឹងលោកគ្រូនៅមេរៀនអីដែរអញ្ចឹងវីដេអូមុនអ្នកទាំងអស់គ្នាបានរៀនជាមួយលោកគ្រូនៅមេរៀនបាទជំនាញចាំបាច់ក្នុងការធ្វើការងារក្រុមបាទអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាបានដឹងអំពីបាទជំនាញមួយចំនួនដែលបងប្អូនត្រូវការនៅពេលដែលបងប្អូននឹងធ្វើការងារក្រុមបាទអញ្ចឹងសង្ឃឹមថាបងប្អូនទាំងអស់គ្នានឹងបាទយល់ដឹងអំពីជំនាញនឹងហើយអាចយកជំនាញនឹងទៅប្រើប្រាស់នៅពេលដែលបងប្អូនធ្វើការងារក្រុមក៏ដូចជានៅថ្ងៃអនាគតទៅបងប្អូនមានអាជីពមុខរបរអីណាមួយដែលតម្រូវឲ្យធ្វើការជាក្រុមបងប្អូនអាចយកវាទៅប្រើប្រាស់បាទបានតាមការគួរដើម្បីឲ្យការងារបងប្អូននឹងជោគជ័យបាទហើយថ្ងៃនេះអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងចូលមេរៀនថ្មីជាមួយនឹងលោកគ្រូបន្តទៀតដែលមេរៀនរបស់យើងថ្ងៃនេះគឺចឹងបងប្អូនក៏លើកមកមើលចំណងជើងមេរៀនរបស់យើងការគ្រប់គ្រងពេលវេលាអញ្ចឹងបងប្អូនសាសសម័យមើលថាតើរាល់ថ្ងៃហ្នឹងបងប្អូនបានគ្រប់គ្រងពេលវេលាក្នុងមួយថ្ងៃមួយថ្ងៃរបស់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាហ្នឹងបានល្អត្រឹមត្រូវហើយនៅបាទអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យបងប្អូនដឹងថាបងប្អូនគ្រប់គ្រងពេលវេលារបស់បងប្អូនហ្នឹងបានល្អហើយនៅលោកគ្រូមានជាសកម្មភាពមួយដើម្បីឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាសាអនុវត្តធ្វើបាទដើម្បីសិក្សាស្វែងយល់ថាតើយើងបានគ្រប់គ្រងពេលវេលាក្នុងមួយថ្ងៃជាមួយនឹងសកម្មភាពឯខ្លះបានល្អប្រសើរហើយឬនៅបាទបាទអញ្ចឹងសកម្មភាពទី1បាទអញ្ចឹងបងចូលបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទរៀបរាប់ពីសកម្មភាពទាំងអស់ដែលអ្នកធ្វើជាប្រចាំថ្ងៃបាទហើយប៉ាន់ប្រមាណថាតើអ្នកបានចំណាយពេលវេលាប៉ុន្មានម៉ោងនៅក្នុងសកម្មភាពនីមួយនីមួយនោះបាទអញ្ចឹងបងប្អូនគិតទាំងអស់គ្នាបាទសម័យមើលក្នុងមួយថ្ងៃបងប្អូនធ្វើសកម្មភាពអីខ្លះហើយសកម្មភាពនីមួយៗនឹងចំណាយពេលប្រមាណបាទអញ្ចឹងលោកគ្រូមានជាឧទាហរណ៍បាទនេះឧទាហរណ៍ចេះបាទសកម្មភាពការសិក្សាឬការងារបាទប្រហែលម៉ោង8ម៉ោងអញ្ចឹងមកពេលវេលាជាមួយគ្រួសារមិត្តភ័ក្តិ1ម៉ោងអញ្ចឹងមកបាទបងប្អូនមើលទូរទស្សន៍អ៊ីនធឺណិតបណ្ដាញសង្គមបាទ4ម៉ោងអញ្ចឹងមកបាទធ្វើការងារផ្ទះ2ម៉ោងបាទចំណងចំណុចចិត្តបាទមានដាំដំណាំមានអានសភៅឬក៏ធ្វើអីផ្សេងៗទៀតហ្នឹងគឺ2ម៉ោងបាទគេងឬក៏សម្រាក7ម៉ោងអញ្ចឹងបូកសរុបទាំងអស់មកគឺ24ម៉ោងអញ្ចឹងក្នុងមួយថ្ងៃបាទស្មើបាទ24ម៉ោងអញ្ចឹងបងប្អូនបាទរៀបរាប់សកម្មភាពដែលបងប្អូនធ្វើបាទក្នុងមួយថ្ងៃបាទហើយបងប្អូនដាក់ពេលវេលាដាក់ម៉ោងបាទដូចឧទាហរណ៍លោកគ្រូនេះបន្តមកយើងបូកសរុបពេលវេលាដែលយើងចំណាយថាតើស្មើនឹង24ម៉ោងដែរឬអត់បាទអញ្ចឹងបងប្អូនបានរកឃើញបាទសកម្មភាពប្រចាំថ្ងៃរបស់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាហើយក៏ដូចជាបានគណនាចំនួនម៉ោងពេលបានត្រឹមត្រូវហើយអញ្ចឹងថាតើអ្នកទាំងអស់គ្នាចំណាយពេលវេលាបានគ្រប់24ម៉ោងដែរឬអត់ចំពោះសកម្មភាពដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាបានរកឃើញបាញ់មិញហើយបងប្អូនមើលទៅមើលទៅលើសកម្មភាពរបស់បងប្អូនថាតើបងប្អូនចំណាយទៅលើសកម្មភាពអីច្រើនម៉ោងជាងគេបាទបាទចឹងតាកតុងនឹងការសិក្សារបស់បងប្អូនដើម្បីឲ្យបងប្អូនរៀនបានល្អប្រសើរបងប្អូនត្រូវគិតជាចាំបាច់ទៅលើសកម្មភាពប្រចាំថ្ងៃហ្នឹងអញ្ចឹងសកម្មភាពប្រចាំថ្ងៃវាអាចជួយឲ្យបងប្អូនរៀនបានល្អហើយក៏វាអាចធ្វើឲ្យបងប្អូននឹងរៀនមិនសូវប្រកែដែរអញ្ចឹងបើករណីថាយើងធ្វើទៅលើសកម្មភាពណាមួយដែលអត់ប្រយោជន៍ច្រើនតើតើនឹងការកំសាន្តច្រើនឬក៏ការលេងហ្គេមអីច្រើនគឺវាអាចឲ្យបងប្អូននឹងរៀនសូត្រនឹងមិនបានល្អបាទអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យការសិក្សារបស់បងប្អូនបានកាន់តែល្អប្រសើរដល់លោកគ្រូមានជាកិច្ចការមួយដើម្បីអ្នកទាំងអស់គ្នា
riêng chom tà ràng bê vô lia cao vị phía riêng chom sẽ cam phía trăm ngay ở bàn trầm trớ đâm bây chi chùm núi đo ca sâu xa bọc bồn bồn bà chẳng thật kì ca nít tệ tôn nâng ở phà nà ca bê vô lia bọc nhông chẳng đâm bây ai nè tự ngọc ní bà thơ phà nà ca bê vô lia bàn lọ trầm trớ bà nè tự ngọc ní trơ kết tà lỡ chẳng nói như vậy khá bà kết tà lỡ bê vô lia bà nà xà lạ ta nà xà lạ dân chân ai bê vô mán bê vô lia xâm rập thơ đùm nào tà xà lạ chẳng bị dừng ngay phải bị tiết tới giờ lá chứ chẳng này phải bằng mán bà à hà ngày trông à hà phải lửng nghị bà chẳng này phải nhằm nóng phần mán bà cách cạp tiết bà cách cạp tiết đại cụ đại áo nóng ta dừng chẳng này phải bằng mán đảm bày thừa ví bà ca nghiệp tiết bà chẳng là tiết miên chui cái ca nghiệp bông bà đại ấy khá bà nóng có dừng trở cực đáy bà mùi tiết tiết tôi nâng phía được cách chạm bạch đợt đầy tiết bởi dân mình phải được cách nào để trở bổng pinh khăn bằng ban ở đợt đầy tiết cơ dân ách đã bằng chỗ đài bà chắc chắn nói mùi tiết hát pran bà chân lùm hát pran ta ở dân mình lùm hát pran chỉ bị chạm rốt ngại ọt bà chân nói mùi tiết bây về lia chỉ mùi cổ xa nâng mật phía bà rư nè đợt đầy bà ta dân mình bàn pra bây về lia toa khu nà mùi chỉ mùi ở bộ quạt đài được ọt bà bà mối tiết ở pel sầm rạ bà chân sầm rạ ta phải miền pel về lìa sầm rạ cặp con rồi có giang nà đài bạt lạ chân nằm bay ở phôn phôn bà riết chom panaka pel về lìa bà lo bờ sá phôn phôn trơ cất tơ lời chấm nội nương bà chân phôn phôn trơ cu chia tràng cao được phía bẹp ní đài miền bà miền máu chú chô thì mỗi miền máu tỏ mắt miền ngày chan kia bột bỏ hoa rồi hốt đó thằng ngày tết miền này thác không sắp đá chẳng táo mình sắp đá bột bồn trời thuở khá hai giờ cam phía nạc lá đá bột bồn cơ thà sầm khắn vì chú ý đó là cả rồi nơi bột bồn bồn có đôi chí vì chí chùm núi chú ý đó là cả sạc xa bột bồn bồn ở bàn lò bà xà và chẳng dương trứ và riêng chóm đạo bì mòn không bị sắp đá chân là khu miên chữ từ hò mũi nằm bay ao chỉ chấm nuôi đo bồn bồn được non cá bồng pính bà này bà từ hò bồn là khu bà chân từ hò tham mau màn bờ đo đập mùi bà chân ngày chăn bà nên ngày chăn bà dừng riêng nơi là chân tài bà chân này bị mau nâng bà vì mau đập buôn đập bờ bà cứ dân mình to lên là làm mà chẳng nơi chờ lo màu nắng bồn bồn ai miên ca sầm rạ được co ca hộp bài hộp ấy nó cứ có bồn bồn ai đã bàn đài bà chẳng đi con tay ủi họ bảo là cụ thể bà chẳng chờ lo vì màu đầm bơ là màu đầm bấy bồn bồn ai đã xin xin tiền màu bà đôi chỉ làm hạt pran được co lên bao bà được co bồn bồn hạt triền như chẳng chẳng từ tam chờ nó chất đại bồn bồn miên bà đồng bấy đã đồng bốn bà những ai thưa bà thưa cả tiệt bà thưa cả tiệt chui thưa cả bụng đai bà rư co bây giờ ngọn miền phía tây ấy chạm bạch không cả thưa tế bà phần bốn ai đại xem cho bà này bà đại phần bốn cực thá ở bị chạm bạch bà mong một hơi mong hơi mũi bà triêm bà lòng ở trong tay bà liền triêm bà hay cái cá đại là cũng đã bị sờ lại trong tay bà mong một phay mùi cho lo mong phay mùi tới nước ai tha châu kê như chẳng tài mà nick con tay chịu ta ho bò là cụt tề chẳng ôn ôn bà ai riệp rob bà tam cam phep chạm bạch bò ôn ôn riêng riêng luôn bà chẳng dừng đặt nơi chia ở tràng cao phep bẹp này bà cứ miền mao hay ngày chăn kia bột kho đo ngày tết nưng chẳng ôn ôn ai riệp rob cam phep chạm bạch bà bò ôn ôn riêng riêng luôn bà chẳng bánh mánh con tay chịu từ ho bò lục rúi nữa chẳng pon pon trời chăm tha pon pon miên rồi biếp này ca riêng sốt xem xem kia pon pon miên rồi biếp này ca pra pê về lia từ lời cảm phép xem xem kia bà chẳng từ tôn ca riêng này khá ai cao bị bực riêng này khá ai riêng là pê giúp bà này khá ai riêng là pê sinh hạt pê tầm nền nam môi bà chẳng pon pon thơ lùm hạt nâng cư ta tam sự cam phép đại phồn phồn ban rìp rọp bị hàng đám đại lưu ấy phơi lùm hạt tìm mùi ở sự cam phép tìm mùi nấng và chắc phồn phồn ai strong sự cam phép tầm khăn tầm khăn được ngon nấng dù mà đã trôn đi cả bán rồi co phồn phồn cất tha phồn phồn miên sự cam mà phép ở
vậy xem xem tiết đại là có phần ôn ai cho mà đã tin được đại bà cái ca đại là cứ đã ao phần ôn thôi thì anh ấy cứ miền tây phần nắng chẳng bảo phần ôn prang prang cái đôi chi dù cho tục đại thôi vía phần ôn nâng bà ai cầm krong pe với liên ai bàn là ó hay ai chi chấm núi đó chỉ vừa rồi nơi bị chạm thằng ấy cái đôi chi ca rất xa bảo phần ôn từng ở khnề phòng đại chẳng bảo phần ôn miền chi chấm ngó trong chấm nói ná mình sẽ ba trên nền tảng này ai comment ở trong video và chỉ trong cái đó được không tha ổn ổn và ban phơi cái can tảng này cái đôi chia thay ra sao có phép và nó đang phân phai sang xa rừng sâu tảng này và chẳng ở cuốn chụp này video trong